Һаумыһығыҙ, эфирҙе яңылыҡтар сығарылышы дауам итә. Студияла Айнур Аменев. Тәүҙә бөгөнгө төп темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Районда хужалыҡтар яҙғы баҫыу эштәрен тамамланы. Почтальон хеҙмәтенән бер көн хәйрия акцияһы мохтаж балалар өсөн әйберҙәр йыйҙы. Ә хәҙер ошо һәм башҡа айылымдар хаҡында интекләберәк. Мәғлүм булыуынса, 8-нче июнь көнө район һабантуйы үтәсәк. Сарала яҙғы баҫыу эштәренә йомғаҡ яһаласаҡ. Бүгінгі көнгә районда бар хужалыҡтарҙа ла тиерлек сәсеү эштәре тамамланған. Әле ауыл эшсәндәре химик отау менән мәшғүл. Мәрәт яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте, йәғни элекке таналыҡ хужалығы, бөгөн баҫыуҙа иген культураларын химик утау менән шөғөлләнә. Йәмғи япраҡлы су үләндәре өсөн гибрид һәм катит ағыуҙары ҡулланыла. Был эшкә 2 агрегат йәлеп ителгән. Химик ағыу сүп үләндәренә 3 аҙнанан тәьҫир итәсәк. Ағыу вес, етерлек бар. Вес бөтәһенә ҡәнәғәтлек былай, ниләр, етәкселәр вес нитеп тора, әйбәт. Яғыулыҡта алып килеп нитеп торалар ваҡытында вес. Былай, әйбәт. 400-500 тирәһе ҡалды. Инде Алла бирһә бер һабантуйға бөтөргә инде тырышабыҙ инде. Быйылғы яҙғы баҫыу эштәрен мәрәфтәр уңышлы тамамлай. Барлығы 1000 гектар иген культураһы, 550 гектар мал аҙығы, 150 гектар техник культура сәселә. Яғыулыҡ майлау материалдары һәм орлоҡ менән тотҡарлыҡтары булмау мөһим кампанияны ваҡытында тамамларға мөмкинлек бирә. 3 тракторы ҡатнашты. Уларҙың өсәүһе балындар тишелеүҙе иһәп ҡалмағанда боҙолмай эшләнеләр. Шуның арҡаһында баҫыу эштәрен, яҙғы баҫыу эштәрен бик еңел башҡарып сыҡтык. Һабантуйҙа әҙерәк ял итеп алғандан һуң судан үләне күтәрелгәс, шул судан үләнендә пар ерендә 200 гектар парыбыҙ бар. Шу 350 гектарҙы һабантуйҙан һуң эшкәртеп ҡуйырға уйыбыҙ бар. Иртә таңдан ҡара төнгәсә баҫыу эшсәндәре мул уңыш алыу өсөн тир түгә. Әле ауыл хужалыҡтары өсөн ваҡытында ямғырҙың яуыуы мөһим. Әлфиә Түләкова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Баҫмаларға ихтияж, газета һәм журналдар алыусы уҡыусыларыбыҙ булған саҡта хат ташыусы тигән һөнәр кешеһенең абруйы юғары кимәлдә ҡаласаҡ. Хәйер, бөгөн бөтә ерҙә баҫма таратыусылар һаны ла халыҡты хеҙмәтләндереүсе почта участкаларының иҫәбе лә шаҡтай кәмей төштө. Был бер яҡтан почта хеҙмәтенең эшен үҙгәртеп ҡороуға бәйле булһа, икенсенән баҫмаларға яҙылыуҙы ойоштороу йылдан-йыл ҡатмарлаша бара. Еңел булмаған почтальон хеҙмәте тураһында киләһе репортаж. Ишмөхәмәт ауыл советын хеҙмәтләндереүсе, хат ташыусы ағай Юнир Хәсәнов көндөң ниндәй булыуына ҡарамаҫтан урындағы почта хеҙмәтенә ашыға. Баҫмаларҙы һуңлатырға ярамай. Яңы ғына ташҡа баҫылыуҙан ҡулда шығырлап торған өр-яңы газета-журналдар берәм-берәм почтальондың махсус сумкаһына инеп ята. Почта начальнигы Рәмзиә Ярмөхәмәтова һәр береһен энә күҙлегенән тиерлек үткәреп, һуңғы ҡултамғаһын ҡуя. Халыҡ былай ынтылып тора. Яҙған тигән кеше үҙенән билдәле. Даже мына бармаған көйөнсә лә бындай бүрек килеп әҙгән аҡсалары төшһә, ялып китәләр бер баҫмаға баҫа. Мәҫәлән, Хаҡмар гәзите. Беҙҙең уларға шундай һорау бар. Һорау түгел инде, теләк. Региондар буйынса мына именно урман яҡтары башҡа ни менән лототрондар уйнаталар бит инде. Тоже ҡыҙыҡһындырып беҙ халыҡты көсләп яҙҙырып, квитанцияларын серт итеп ебәреп ултырабыҙ. Беҙҙең яҡтан именно берәүҙә эләккәне юҡ. Шуны регион буйынса, хәтта беҙҙең яҡта айырым уйнатып, 4-кә бүлекме, 2-гә бүлекме, шундай менән сиратлап шундай уйындар ойоштолар, может ҡыҙығып халыҡ. Ул арнаға ла ебәрәләр квитанцияһын, йәшлектәргә, йәшлек гәзитенә лә ебәрәләр. Халыҡ былай ынтылып тора. Юнир Хәсәнов бер үҙе 3 ауылды хеҙмәтләндерә. Төбәктә эшләүсе почтальондарҙың хеҙмәте шул көнгә ҡалды бөгөн. Ярай әле, Юнир ағайҙың шәхси автомашинаһы ла, велосипеды ла бар. Юҡһа, ауыл араһындағы саҡрымдарҙы нисек үтмәк кәрәк? Әйтеүемсә, ҡарта эшләп китте бит инде. Почтальон булып, ҡарамалынан килеп, үҙҙәре ала торғайны атынан йөрөп. Унан һуң атай эшләне бер аҙ. Уйламаным инде ашай почтальон булып китермен тип. Шулай килеп сыҡты. Проблемалар бар инде, зарплата әҙерәк. Беҙҙең оклад, һәр мин 3 ауылға 4200 оклад инде. Өҫтәмә эштәр башҡарып, товар һатабыҙ инде населениеға, светка аҡсайым, подписка үткәрәм.
Уның каравы ягулыкта осып түгел, машина авылга бару өчен генә. Калганында етез аяктар ярдәмгә килә. Почтальон улым дип көтеп торган ине елатайдар булгас, йөгереп эшләй юнирагай. Басмаларга ла яздырта, пенсияһын да тарата, азык түлеген дә һатып китә. Быныһы базар шарттары. Почта һату гына кефә калынайтмай. Хат ташучының эш хакы сак-сак 4000-дән аша. Дәдә инәй, миңа паспортыгы бирегез әле. Мин заказны хатты тапшырам. Алатайымда паспортын беріп тұрмыз. Бар. Шахмат өйдө болмас. Калала хәлдәр күпкә катмарлырак. Хатта почта белгечләре менән халык мәшгульлеген тәэмин итү үҙәктәре лә ярдәм итә алмай. Бәләкәй хезмәт хакына эшләүселәр юк. Барыһы ла Юнир Хәсәнов кеүек әрһеҙ түгел шул. Ул планды 100%-тан арттырып үтәй. Уның хезмәтенән авыл халкы ла үҙе лә ҡәнәғәт. Гөлнур Ишбулатова, Булат Юламанов, Яңлыҡтар хеҙмәте. Халыҡ-ара балаларҙы яҡлау көнөндә район хакимиәтенең йәштәр эштәре буйынса секторы Олалар балалар өсөн исемле хәйрия акцияны ойошторҙо. Сарала Өфө яғылыҡ энергетика колледжының Баймаҡ филиалы, 105-се һөнәрселек лицейы студенттары сауҙа нөктәләр янында мохтаж ғаиләләргә ярҙам итеүенән әйберҙәр йыйҙы. Олулар балалар өсөн акция районда 2-нче йыл рәттән уҙғарыла. Был юлы ла мәрхәмәтлек сараһында ҡала һәм район халҡы әүҙем ҡатнаша. Бөгөн ҡаланың үҙәк дауаханаһының балалар бүлегенә сара барышында йыйылған уйынсыҡтар, гигиена әйберҙәре, кейем-һалым, китап-дәфтәрҙәр тапшырылды. Ошо акцияның маҡсаты беҙҙең районыбыҙҙың мохтаж, ауырлыҡ кисергән балаларға ярҙам итеү. Ошо акцияға битараф ҡалмаған беҙҙең район, ҡала, ауыл халҡына, эшҡыуарҙарға, Ишмырҙа ауылындағы йәшәүсе Тутманова Гөлгина апайға ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Акция сиктәрендә йыйылған әйберҙәр башлыса ауыр тормош хәлендә ҡалған ғаиләләргә йүнәлтелә. Был юлы ла бүлеккә тапшырылған кейем-һалым социаль балаларға ҡаралған. Бөгөн бүлектә ошондай 2 бала тәрбиәләнә. Благодарен за такую огромную большую поддержку, потому что эта проблема не только наша, это проблема всего общества в целом. И в последнее время оказывается большое внимание именно в стороне поддержки этих семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. И, значит, на днях приходили с 4-й школы, с станции юных натуралистов, также оказали помощь, какую вот смогли. Хәйрия акцияһы 3 сәғәт дауамында бара. Йыйылған әйберҙәр Әкиәт балалар баҡсаһына, халыҡты социаль хеҙмәтләндереү комплексы үҙәгенә, Йылайыр районы Матрай ауылы балалар приютына тапшырылды. Ошондай саралар киләсәктә лә дауам ителәсәк. Шуға күрә изге эштән ситтә тороп ҡалмағыҙ. Әлфиә Түләкова, Замир Махмутов, Яңғылтар хеҙмәте. Тирә-яҡ мөхитте һаҡлау юлында төҙөкләндереү эшенә айырым иғтибар бүленә. Районда ай һайын ойошма предприятиеларга ауыл биләмәләренә төҙөкләндереү буйынса күсмә вымпел тапшырыла. Май айы һөҙөмтәләре буйынса был юлы күсмә вымпел ҡаланың техник инвентаризациялау бюроһында. Ойошма биләмәһе төҙөкләндерелгән, сүп сарын таратылған, баҡсала сәскәләр ултыртылған. Бүгендә һәр бер четверг баяғы субботникка сағабыз. Безден ҡыҙҙар клумба неләргә сәскә ултырта. 75 йыллығына зданиянын эсендә ремонт башлайбыҙ. Ошо айда эштәр күп пока. Теманы дауам итеп, ял итеү урынын тәртипкә килтереү. Тап ошондай маҡсат менән Ғәҙелша шарлауығы биләмәһендә экологик сара үтте. Экологтар көнө уңайынан ойошторолған өмә кешелә тәбиғәткә ҡарата һаҡсыл ҡараш тыуҙырыуҙы күҙ уңында тотто. Төбәктә Ғәҙелша шарлауығы туристарҙың яратҡан урынына әүерелгән. Ул тәбиғәт һәйкәлдәре исемлегенә индерелгән. Әммә белгестәр әйтеүенсә, матур урын килеп китеүселәрҙән шаҡтай зыян күрә. Туристар ял итеү урынында сүп-сар ҡалдырыуында тартынмай. Шуға күрә ял итеү миҙгеле асылыу алдынан экология күмелә ҡатнашыусылар шарлауыҡ биләмәһен сүп-сарҙан таҙартты. Район буйынса һәйбәт ял урындары водопад Ғәҙелша тора, Ғәҙелша шарлауығы һәм Талҡаҫ күле, унан ҡала беҙҙең Сибай эргәһендә урынлашҡан Культиван күле. Уларҙың бөгөнгө торышына килгәндә әҙерәк урындар бар уйланырға. Ни өсөн тигәндә бөгөн бөтөн кеше халыҡ ял итергә килгәндә үҙен алып килә ашарға һәм шул мәлдә ашарға, эсергә, шул мәлдә ҡалдыралар бик күп үҙҙәре менән алып килгән ҡалдыҡты.
Тәбиғәт ҡосағында буш шешәләр, ҡалдыҡтар, тиҙер алатуҡтарҙы тултырҙы. Шарлауыҡтың бейек ҡаяларында ла супсар өйөмөнөң булыуы бик ҡыҙғаныс. Бында ла кешеһеҙ үтмәгән. Инде күп ялтәләр ағастарның төптәренә күп ҡыйыҡ ташлап китәләр. Без ошо итеп тәбиғәткә ярҙам итергә уйлайбыҙ. Бөтәбеҙ ҙә ҡыйҙарҙы алып ҡайтырға һәм яғырға. Без шулай итеп Ғәҙелша шарлауығын таҙарттык. Инде күңелле булды, һәйбәт. Йәш экологтар тарафынан шарлауыҡ биләмәһе таҙартылды. Тик туристарҙың тәртипһеҙлеге арҡаһында уның ҡабаттан бысранмауы мөһим. Әлфиә Түләкова, Зилә Муртайзина, Замир Махмутов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ниғәмәт ауыл биләмәһендә йәшәүселәр ҙә экологик сараларҙан ситтә ҡалмай. Ошо көндәрҙә Түбәнге Яйыҡбай ауылын зыяраты төҙөкләндерелде, Әруахтар йортоноң ҡоймалары яңыртылды. Был изге эштә бар ауыл халҡы ихлас ҡатнашты. Биләләргә кәрәк, һуңғы арала гына Ниғәмәт ауыл биләмәһендәге барлыҡ зыяраттар яңынан кәртәләнде. Спорт яңылыҡтары. Ошо көндәрҙә ҡаланың Турут стадионында Һабантуй байрамына уҙасаҡ футбол ярышына һайлап алыу туры үтте. Спорт ярышына барлығы 6 команда. Баймаҡ ҡалаһы, Һаҡмар, Әбделкәрим, Темәс, Мөрәҙ һәм Төркмән ауылдары командалары көсөн ашты. Йылма командаларҙа төрлө йәштәгеләр, йәшенән алып олоһона тиклем ҡатнашты. Һөҙөмтәлә Һабантуйҙа 1-нсе урын өсөн Баймаҡ менән Әбделкәрим, 2-нсе урын өсөн Төркмән менән Мөрәҙ ауылдары командалары ярышасаҡ. Яңылыҡтар сығарылыш тамам, артабан һеҙҙе һауа торышы һәм реклама көтә. Беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ, һау булығыҙ.